Ang laki mata. Ano ba yan? Turtle. Ito, ano to? Ay, mabigat. Ito, ano to, Tantan? Ano to? Elephant. Ito. Ay, laglag. Kunin mo. Dirty dyan. Magasay si ate. Snake! Asa yung snake? Asan tayo snake? Ayun, naku, takot lola. May hinawakan na. Ay, kunin mo. Laki daw mata, laki mata. What color? What color, Tantan? Ano yan? Ano to? Ito, ano to? Matanan mama. Hanap ni Tantan si mama. Matanan mama. Ito, ano to? Ano to? Ano yun? Snake yun. Matanan mama.